4 Novembor 2025or mazé kintu Amerikár mazé uggúa musúlmanor bicí femas lidar, zar nam óilde ki Zohran Mamdani, íba kintu meyoror elekcónor mazé zit hásil goijjé. Ze zit hásil gorónor zoriya Donald Trumpe hoitó saádde ki, aññí tuáñre fán nodiyúm. Tóile Donald Trumpe arekkán hotá hoiyé dé ki, eén hoilé, tuñí óila dé Yuhúdir uggúa uldha manúic, yáni Yuhúdir ducmon eén hoitó saádde yá. Ei ziníc yián kiyólla ór eén hoilé, Amerika dec boinné lótiyoré aijó foijjonto honóggua meyor musúlmanor torfóttu zit hásil nógoré. Mogor eké fór mazé musúlman tíaiyé yó musúlmane zit hásil goijjé. Ziyánor zoriya kintu Donald Trumpe Zohran Mamdanire deéi nofarer, bólke Zohran Mamdanire dhoilla bodhoilla dóñk dibálla bóliyoré kucíc gorér. Onoráre hoiyí fán foóila cúruttu, yiántu Junor mazé aññí uggúa bídiyo banaiyílam, óde óde Zohran Mamdanir cómmonde. Bídiyo ibá ibá ariya. Íbar mazé aññí onoráre kintu keliyarli yián cáñ goijjí. Tóile Zohran Mamdaniye meyoror mazé ze zagar mazé tíaiyé, é zagar mazé kintu kúde Zohran Mamdani noó, aró duizon tíaiyé. Ér bútore kintu 50.45 loiré zit hásil goijjé dé íba Zohran Mamdaniye. Dui lombóror mazé areggúa asé dé íbar nam óilde ki Andrew Cuomo. Ibá 41.6 percentage loiré búçor mazé óri giyói. Tin lombóror mazé asé dé íba óilde ki Curtis Sliwa. Ibá yó de mark faildé 7.1. Tóile yían loiré onorá buzí faródde bút kintu ki eggúaye bicí hom faiyé. Etólla bóliyoré itará dunízon óri giyói. Zohran Mamdani 50.45 loiré kintu bútor mazé ziti giyói. Tóile world historyr mazé yián first bar óiye dé uggúa musúlman meyor New York Citylla bóliyoré ziti faijjé dé yián. Meyor básibálla bóliyoré ze uggúa bút loiyé, é bút íbar mazé kintu 20 lák foijjonto maincé bút diyé yá. Zohran Mamdaniye 24 Jun 2025or mazé yó kintu óde óde meyoror uggúa bút óiye. É bút íbar mazé yó kintu óde óde Zohran Mamdani 56.45 loiré kintu Zohran Mamdaniye zit hásil goijjíl. Toi oinno ze hodin accíl ítara 43.6 percentage loiré óri giyói. Tóile ze súlor mazé Zohran Mamdani bútor mazé ziti giyói meyorolla bóliyoré, é súlor mazé kintu Donald Trumpe first hoitó saádde ki, Zohran Mamdani hoóde íba Yuhúdir kílaf, Yuhúdir uldha. Ze maincé Yuhúdir uldha zaiyóre Zohran Mamdanire bút dedde óile íba uggúa bekuf manúic, eén hoiyóre foijjonto dóñk diyé. Tóile yár fore Donald Trumpe last ekkán tweet goijjé dé yíanor mazé leikké dé ki, "And so it begins", yáni yá cúru óibo dé yá. Tóile yián ekkán bicí bodda record óiye, kiyólla eén hoilé 1991 mazé uggúa óiye dé fua, zar boyos aijó foijjonto kintu 35 bosór no fura, yáni 34 bosóijja uggúa fuaye kintu meyorolla bóliyoré ziti giyói, bólke aró manúic íba óilde ki uggúa musúlman. Tóile Alla ziyán goijjé yíanor bálailla goijjé. Zohran Mamdaniye zodi ham yíanor mazé kamiyabi dahái faredde óile, tóile muúntu acá asé dé Amerikár mazé aró musúlmanor fuain ókkol hamor mazé tíai tíaiyoré insán ókkolor modot gorí faribó bóliyoré acá gorí. Assalamu alaikum.